imiyurli thānkhavai kapangkakhui hi aja shimkhurmang maningla, imiyur katonganala ringphā khangayi kala masot khangayi atamna da khui. Langmeithuida Jehovah ungshung khangasaka ithumli Kasā Akhava Varivara chili arui atam hili phaningluimakhuipa zimik kachāng, sirāwui tekhamatei okthuihaoda mavākashung malei. Imanglāna sochi katālāsai, ngatangkhami Varivara. Imanglāna sochi katālāsai, reikhamatei, reikhamatei. Ningshimri kahai akhon masi kathar, nawui leikashilan. Imanglāna sochi katālāsai, ngatangkhami Varivara. Imanglāna sochi katālāsai, reikhamatei, reikhamatei. Varivarana kathum mihaida lei jikho. Kathum mihaida lei. China okathuili aman sakpai kapai tangkho. Chi khikhala jiakha ngalei, mungkhavai mashun, kala Jishu. Kathum hi mihaida lei. Hiwui maramli issue rāhaira jihaiakha, khipālikha compromise masāmara. Hi avāna hāngching kaji tui. Kala mikumo ithumli semkahai hi khikhawui purpose vang semkahai maninglākmakho. Varivarawui ming tekmatei khavaiwui vang mang purpose na kaji hi tui kathumnao hi hāngchinglaga ithumli kharāna yang. Somrali, sorry, Somrawui azing chili Heirengkot da akha leida lei. Ishiwui shipaibing matheira, hili shipai kachungkha zangda lei ina thei. Captain Jacob wui pāng Burma na kaptekmi kahai apam chi phaningungda leira. China wui eina unglaga ringphālāk eina ara khuishokshunghao kaji haira da ringphālāk eina zatda leilakha, Burmese bingna impose sālaga kapta. Mangāli kathum kapta haira, khanukli khani kapta haira, ana alungthungli zatlaga, ali kaplaga makazi chi. Ili khipākhana khangachon maleimakho. My grace is sufficient for you. Saint Paul wui tui chi matuilaga ithumli hāngchingkho. Chi number one. Number two, Taklang, Lahe. Chi Eastern Nagaland li aruihon Taklang Township, Lahe. Burmese wui camp akha leida lei. Chi attack akha sāna yang. Chi attack kasā chili Tangkhulnao ini mang e, avākhara ini mang. O, jat khangateili ngasolaga ithum chi vālaga attack akha sāna. Ngashun langpongda zatra. Ngayā chi pung 2li vāshung. Thakna haida pung 4li kapphok kajina chang. Kapphoklaga pung 9li eina tangda kakapna. Pung 9 eina tangda kakap chili khuinaina haira, capture sānana haira. Kha avākharali kalāshilāk eina incident chi rāshok haoda. G3 eina kakapda okli zi, yang. Kha okli ithumwui submachine gun chiwui post ina khi sāhaida protect sāhaida mazangrarmada kongrui kahaina. Kapkarsang haina. Chiwuili hand grenades hersanglaga, mawokda khalei chi, awui atheiru chi 29 bullets ali zida khalei chi chang. Iram tui einava liplaga chaose. Tangkhul tui eina khi lam then, aphena thuilaga, akui kashung, kashungda, aha phangā tekhaina. Aphei hila chili, thāda, atheiruna liplaga chang, ashee shokda khalei chi. Mahāngrar makho. Yongvālaga ina avāli avamkhui. Avāna seihā sāi. Ili thuingaleng hoi. Ili kazingramli khuivāmilu. Phaninglaga aruila chāra tāngai. Ali phungkhuilaga camp chi khuinainai eina. Ali phungkhuilaga ithum withdraw sāhaoda. Ali kaphungwui kachot, ngayā makapiwui kachot, shongfa kazatwui kachot, zat makazāwui kachot, hāngkhavai makhaleiya kachot chi aruila mamalaimana, phaningungchingda lei. Laga hithāda khuiunglaga khunao akhali, kongranao akhali, akapamna wo. Kachāng kathum pamkho ini, ini mang eina. Kathā marao. Ayar vāhaora jiakha ana hirikha, inava hirikha, phungsa chi maphungrar, zatsa chi mazatrar, ngunrok eina sākhuikho ayar khavāla chang. Phei hili nongmei thru hiya, kapan haida mapipaimada ngayā, malei sāda thei, malei sāsākha malumakha mapiwāpai. Chikathāwui langavai. Aha phangā tekhaida, suiphut haida, ina kaini opium chi. Chi eina sāmathāmi. Thangkhali tharuk shida sāmathāi. Awui zat kazā chi khi zākhala jiakha, zat khalao. Thāda, zat khalao eina khalaolaga. Kathum shida zāya, tharuk shida sāmathāya. Chi maningakha kasui. Hiri khawor kahaina yang. Da kashak kazālila, sheba masātheilala chithāda sākharā, chila leikho. Thangkha, ana theirā thei, shaingai jikahai. Da ina theirā thei hāngkhami. Theirā thei hi mi thirali kho, tangra, nathumla sāyanglu. Khamā zikahaili theirā thei kashai hi chang. Silui thākahai. Sinai zanglaga hiri khaworlaga chang. Thihaokida leolangda khalei chi. Ngathum sāda ina kongrali vālaga. Achap kho. Wa. Kharar thihaokida. Leishinai, phaningunglaga. Tangkhulnao ini mang. Aha ta serhai, iwui khanālala rocket na kapda mashāthu. Communicate masāpaithu. Nakatar chi, theirā thei chi shaiya na, thihaokida sādam sharni, ina seihā sāya, ngathum sādala achap he, hikathā lang. Hikathā langpai chang. Kha Varivarāwui lukhamashan eina, kula mashila, mashimānla, save sāhaokho. Kakathumali, Accordist bingna coup sākahaina yang. Coup sālaga zingkum akha tangkhai, jail li sangkahaina. Jail li sanglaga threaten sāda. Chikhur kathum shida phutlaga threaten sāda khalei chi. Hi chona condemn makasā, Shillong Accord. Khiwuivang eina nana condemn sāda. Yonhaira da sign sālu. Hide. Chikhur kathum shida phutkho. Chieina chithāda hailaga last word order chi Isaac li chi hold. Muivahli ana ning ngateidala map masāpaimara. Sāda dai phungra. last order kharā atam chitharanli, avāna, ana hāngching kaji chi, kayāng shoka i. Yangkāya sirā matheimana. Ina seihā sāya. Seihā kasā chi athumli ngachee seihā kasā maningmana. Kha yur hi mashimānkhavai, yurli leishida, yur shimānhaipaishina da seihā sāya jiko, ya. Thuikhamathuk atam chitharanli chārana pemlaga leisai jiko, ya. Avākhararna yurwui vang seihā sā, yurwui vang chāra katā, chithāda samphanga jang. Kha Varivarāwui lukhamashan eina chithāda chiwui incident chilila mashimān ngasakmana. Da, "My grace is sufficient for you," da ana hāngchingda khalei tui chi china, ya. Tangkhulli, ara hili ithumwui page, hili iwui masotnao kali vāhaoda, Shangam chi. Tangam. Tangkhulli ishi phangā leidalei. Avākharar eina Ojā Tem, i Taongam, Ojā Hanshi, ishi phangā mang leidalei kho. 74 wui page li kahāng kho ina hāngda khalei hi. Katonga mawon sāthuiser haira, ya. Khiwuivang eina aja ithumli, aja rāshungda mathi mashimān ngasakla, aja rāshungda thanrā ngasak haokhala sei. Varivarāwui lukhamashan chili heng sālaga okthuida khalei da ithum hi chang. Achā thikahaina. Avākharar kayākha shida thida. Shākhali lāngda thi, ya. Chā thikahai kho. Honorable Athok Kilonser T.H. Muivah and his lady wife, Mrs. Aikris Muivah. Aniwui monument, park hi avāva, anaomayara kala Manglā Katharawui mingli shokmina. Shaiphālāk eina, shaida chi ishāvāna hānga. Cho, khai chiwui, khai aru chi, ngunam sāra kho, mashailu arui, phazākhui kahaina chi, kashaila yamlāk eina china last, china ngunam sāra kho chida, china, ina arui hāngki kaji hiya, ngunam tui kho. Arui, iva hithāda program hili kashokra da phaningsāmana. Thāda ramnaobing kala khani kathum church bing ithum sālaga thāda Varivarā mingli masot chikatra da phaningsai kho. Aja irammang maningla, area saikorana rākasang theida, ringphālāk eina auli ningshila mamimara kho. Ningshi ahai chiwui vang eina rimeithuida Varivarāli tarākha ningshi. Hikathā kaphā da kharā khami hi, mikumona sākhui maningmana, kha Varivarāna somida, Varivarāna mayāsangmida, katonga willing sālāk eina rāngailāk eina rākhami vang nathum katongali ningshihaira kho. Ya, iwui ningshi chi atang, arai chi pamda khalei, ringphānaida kachapla chaphaira kho. Ningshi nathum aja katonga theilaga ringkaphā hāngpaimara, ningshilāk, Varivarāli ningshi, kala nathumli ningshilāk haira. Chieina arui hili ina thāda, avākharar hi, ama khani lei, thida thuihaira. Achon akha lei, ala thihaira. Kha agato apaisho akha leidalei. Chieina apaisho chili avākhararwui ringkaphā ama sāda chonlan kateokha hāngngai. Nathum katongana khuikā haolu. Chieina avāsui eina avāsui preiva̱na hili rāmilu. Chieina ina request sāna. Photo mathālāk eina kapmilu, avākhararli. Avākhararli achi theili choko, hoklāk eina kapmilu. Oh, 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 oh. Ina kaphaning thāda framework agreement kasā kum kaji thai. Ara avāva chili mi kachikathāna, thāda ringphālāk haira, kachikathāna chang, avāva chikhur sāmira da rāhānga, chieina chikhur chi kali sāra khala da hānga, chieina ina avā, nali mibingna, mi akhana chikhur sāmiki da hāngda, kali sāra khala da khangahān tharan, ai iwui chikhur ro, arui Hebron eina Dimapur marakli National Martyr Park da akha lei, mathālāk kahai chaka, iwui chikhur chili sāra ji. Kha iramnaona iramli sāngasakngai, kala shimkhurbingnala iramli sāngasakngai da ina chi hānga. Kha avā iramnaona hili sāngasakngai, Somdalli sāngasakngai da hāngda lei ja. Tui tarākha mahāngalu, hāngkahai chang haina, nathum aruihon phap matāmara, naoda phap tāra chieina iva Martyr Park chi Dimapur eina Hebron marakli lei, chili sāra jida, avāva chikhur mathālāk eina sāhai chili. Kachikathā mina sāmida. Chieina ara chi avāva chikhur sāhaira kashālaga, avāva inina pharākhui nao maleimana. Kha iniwui nao tharā leida lei. Chieina chibing china, aya, avā eina avana hili khi sāsālala, aniwui angun hili haisālala, iramli cho, ithum mirin paida yangkhuikhavai memories akha sālāksa da, athumna proposal shok chi ko. Chieina chithāda proposal sākha, chikahaina, avā inina chang, chieina da khi memory sāra khala jiakha atam thāhaira, iniwui azak chi memory mirin paida mirin pai sāra da. Kha iniva chaka maleilākma, lam maleilākna kali sāra jiakha ishi ngalā ton eina, arui aning chi, ani preikhar eina, iniwui shim kateo chaka, ishāvā, aningna, ishāvāna yapta kahai, chaka kateoda khalei, chili sāhaosa da, da atam chi chaka, lam chi aning eina ngalā tonna offer sā kachina, khikha lemmeida, chili sāhaolu da khami ko. Chieina chili sāhailaga ara chithāda kateona haophokhaoda mi kateokhamang rālapai da phaning ko, tarākha rāda ringkaphā chi kachangkhatta Vareli tarākha ningshiya. Chieina thāda hiwui vang seihā sāshunlaga yo program hi thāsālaga mungshung kaja chang, ningai khama chang, dungninglaga, kha aja Varena mungshung ngasakda ningshilāk haira. Kala chimang maningla, makahobingla rāzang, kahobingla rāzang, speaker katongala mashoila, kala khuna, ramna, Somdal Church na, Somdal khuna, katongana cooperation milaga, hikathā program singlaga, thāda, ringphānai.